Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan UE Official. Udah lama kita geng ya nggak ngonten, sampai 2 bulanan kayaknya dari sebelum bulan puasa ya Nis ya. Sebelum Nah sebelumnya sekarang kita mau cek lokasi dulu, mau ngevlog dulu ya. Yang kata orang-orang di sini lokasinya bagus dan lumayan agak angker juga. Ini di daerah Gunung Batu gengs. Nanti kita masuk lewat sana ke dalam, dan nanti di sana ada kandang sapi terbengkalai, kira-kira udah ada 5 tahunan kosong guys. Dan ini tempatnya gengs, ini. Dan ini teman-teman ya yang selalu setia menemani dari pertama sampai sekarang ya. Oke gengs, kita lanjut saja, kita cek lokasi ya. Kita gaskoi. Ini gengs, pohonnya gede-gede gengs. Iya teh pohon naon nis, nu garing ieu teh nis. Oh, kayu manis teh ya. Karek oge urang nek asup geus anu peletekan nis, dihareup nis. Sen peletekan. barang metiai di kali aja. Ini gengs, ini tempatnya gengs ya. Mungkin agak gelap ya. Ini gengs. Dan ke sana lagi. Ini gengs. Assalamualaikum. Ini gengs, ada pohon singkong. Kalau kata Sundanya itu pohon sampo gengs. Ya. Nih, oke gengs. Dan lumayan luas juga. Dan kan katanya di sana ada sumur tua ya, yang udah lama, tapi udah dikubur sama warga. Cuman tempatnya agak lumayan. Ini gengs, nah ini gengs. Nih. Assalamualaikum. Wah singgoib. Aduh karek cek lokasi geus muriding euy. Gengs, ini ya daerahnya banyak pohon, dan kesana masih luas geng tanahnya gengs. Ada bambu kuning juga ini gengs. Mesila tengonten merenya ini deg-degan tapi kita jangan takut gengs sama yang gituan ya. Mungkin kita belum terbiasa, nanti kalau udah terbiasa hawa takut itu hilang. Ini dia, ini cuman kamar-kamar gini ya. Assalamualaikum. Kamar gini gengs, cuma ada 2 kamar, tapi di atasnya ada lagi gengs. Lihat ya, ini jendelanya. Mungkin kalau ke atas bisa naik lewat sini gengs. Nah, kita bertiga gengs ke sini sama tim pantau ya. Mungkin kita cuma berempat, punya tim. Yang satu itu ketua dari kita ya, nggak bisa ikut karena anaknya katanya lagi rewel. Si Abah ya, Abah Caca ya, Abah Caca nggak bisa ikut, Abah Caca. Dan ini non itu di luhur suara odeng cerek-cerek ya. Oke gengs, tadi di sini sempat kedengar suara-suara gitu gengs. Walaupun kita belum masuk, tapi udah banyak suara-suara yang kedengar gengs. Kayak yang mukul-mukilin benda gitu, terus suara hordeng. Anjay muriding euy. Ini gengs, ini pohonnya gede-gede gengs. Jadi ke atas ya. Tinggi-tinggi gengs. Ini bagian dalamnya cuma gitu guys, dan ada lagi ke belakang.
di belakang gengs. Belakangnya kayak bekas air gitu, cuman nggak terawat. Jadi itu naon nih, bodas-bodas nih. Itu naon tuh? Oh iya iya. Astagfirullahaladzim. Nah ini ke atasnya itu ada lapang main bola katanya gengs. Oke Wak, kita lanjut ya. Kita nggak bisa telusuri yang lainnya lagi dah, soalnya tempatnya kecil, cuma di daerah sini doang ini. Nah, cuman pojok sananya luas banget gengs, tanah ini gengs. Assalamualaikum. Walaupun kita cuman cek lokasi, tapi kita harus izin gengs. Luas banget gengs, tanahnya nggak pernah nggak pernah digarap lagi kayaknya teman-teman ya. Duduk juga. Oke gengs, astagfirullahaladzim, naon eta mending ngaring kiwi karirideng. Bercanda gengs. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sepatu barase gengs. Remis, mencek urang Sunda remis. Remis barase ieu na gengs. Ah itu motor di jalan moal naon? Moal. Nya. Nu sorangan mah katinggalin urang henteu gengs. Oke. Ini sebagian rumahnya ya. Nanti kita coba. Nis lampuna kadang katingali kadang henteu sia nis. Oh ketutupan itu nis. Nah, nya. Gengs, ini tempatnya segini dan nanti kita coba explore ke sini. Kita cek lokasi dulu dan katanya di bawah itu ada sumur, gengs. Oke, kita ke bawah, kita lihat sumurnya. Gengs. Dan ini ke sebelah sana itu rumah warga, gengs. Assalamualaikum. Ini gengs, sumurnya gengs. Tutup juga ya gengs. Astagfirullahaladzim. Punten gengs, lamun misalkan masih kena poek dah, soalnya baterena can ganti nu ageng, belum ada uangnya gengs. Suara biasa, suara naon eta didinya? Hah? Suara awewe anu semok. Suara gengs di dia ya. Jika mimin gitu intinya mah. Yeay, mimin kacau. Oke gengs, itu tempatnya ya. Nanti kita coba explore ke sini, masuk sendirian tanpa anak-anak mungkin di jalan mantaunya. Itu naon bodas deket motor bro. Dekat tingali euy ku kamera mah. Jauh teuing. Oke gengs. Kayak ada yang nungguin di dekat motor gengs. Oke, ini pohon gede banget ya, gengs. Pohon nangka, kalau kata orang Sunda mah. Kalau nangka itu bahasa Indonesianya apa, gengs? Nanti komen ya di komentarnya, ditunggu komennya. Kalau pohon nangka itu kalau bahasa Indonesianya apa namanya? Ini, gengs. Tempatnya lumayan kecil, gengs. Oke, cukup sampai di sini saja, gengs. Nanti kita coba
explore lagi sendirian ya. Mungkin kita masih cari-cari tempat juga gengs. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukung channel kami ya, mudah-mudahan bisa menghibur kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.